Dia daoibh a chairde Gael, is mise Naoise Ó Cuilinn. Tá muid ar ais le Satharn Sásta de chuid Chumann na bhFiann, sraith aclaíochta liomsa a mhaireann thart fán 10 bomaite agus beidh muid ag dul tríd na gluaiseachtaí ar fad ag déanamh ag déanamh fócas ar neart agus ar lúth agus ar solúbthacht agus an córas aeróbach. So, an chéad ghluaiseacht tá muid ag dul a dhéanamh ná crom síos. So, tá muid ag dul fan sa ghluaiseacht seo ar feadh bomaite amháin. So, díreach crom síos, déan iarracht do barr na céime a bhaint amach. Mura bhfuil tú ábalta, sé maith go leor. Déan iarracht na glúine a chur ar ais agus just suí anseo for 40 soicind. 20 soicind eile. Déan iarracht na glúine a brú ar ais. Beidh teannas ar fad sna cosa. Taobh amháin, an taobh eile. Sos, urlár an urlár. Chéad ghluaiseacht eile ná cit agus bog. So beidh muid ag bogadh cosúil leis na hainmhithe sin. So ísealghreim síos tríd. Agus na cromáin tríd. Smig síos chuig an bholg. Agus ar ais. So arís ais. Na seisiúin seo ar fad ar sholúbthacht agus ar lúth an choirp. Análú mór ar fad isteach. Tóg an bholg suas, suas. Agus ar ais. Tar éis seo, tá muid ag bogadh ar aghaidh ag ciorcal na gcromáin, so na gcromáin, na hips, tá muid ciorcal ar fad leo, so amach, stad ansin, ar ais, isteach arís. So os comhair sibhse, suas, amach, Ar ais isteach. Taobh eile. Amach. Cosa amach dul chun an leithris. Ag an leithris. An taobh arís. Ciorcal déan ciorcal mór. Déanfaidh mé Bog muid ar aghaidh go dtí an síneadh is fearr ar dhroim an domhain. Cosa amach. So, cos ar dheis leis an lámh ar dheis. Tógaimid an cos ar an taobh seo, tógaimid é as an urlár, brúimid ar cromáin amach, cos amach, síos, athraigh taobh, suas, brúimid an cos amach, síos, athraigh taobh, cos amach. Athraíonn muid so má tá cathaoir agat nó balla, tóg cathaoir nó balla nó dul in aice leis an balla, let's go. Síneadh an chathaoir a dhéanamh. So cos in airde, glúin ar an talamh, agus just déanfaimid iarracht suí sa ghluaiseacht seo. Beidh teannas ar fad ag rith suas an chromán seo. Análú mór. Déan iarracht más féidir an tóin. a bhaint leis an cos. Athrú cosa. Anáil mór ar fad isteach. Teannas ar fad sa chromán. Dul suas an chos. Dul ar ais isteach ar an urlár nó ar ais ar an urlár. Sín an mada. So downward dog a chuireann siad air i mBéarla sa yoga. Just fanann muid anseo ag iarraidh an cloigeann a brú tríd na lámha, na cosa ar an urlár agus más féidir siúl giota beag chun tosaigh ag an cloigeann. Alright, suas. So anseo táimid ag dul cnogadh domhain a dhéanamh, so deep squat. So, cosa just taobh amuigh ar, an, ar na gualainn. Déanaimid cnogadh síos. Chomh domhain agus is féidir linn. Agus ansin leis an lámh amháin, tóg an cos amháin, agus just déanaimid iarracht tiontaigh. So, cos ar, ar lámh ar chlé, cos ar dheis. Déanaimid iarracht an síleáil a bhaint amach inár súile. Just fanann muid anseo fá choinne píosa beag. Just déanaimid iarracht na cosa a spréadh amach a déanamh níos leithne. Agus ansin ar an droim. Cos ar amach. Lámha amach. Cos amháin thar an cos eile ag dul trasna an bholg. Cúpla anáil istigh anseo. Nó ag an phointe seo cúpla anáil mór. Agus sin ar ais. Má chluineann sibh cliceáil ar bith, sin maith go leor. Mura bhfuil dochar ar bith nó pian ar bith, tá sibh i gceart. Ar ais eile. So, cosúil leis an ceann sin, bogadh isteach, glúin ar ghlúin, méara beaga ar mhéara beaga, gualainn ar ghualainn, so stack, agus ansin just tiontaigh. Seo uachtar an choirp muid a bhogadh. Cúig an taobh, trasna chuig an taobh eile. Déan iarracht an urlár a bhaint amach leis an lámh. Maith agaibh a chairde Gael, déanfaidh sin muid, déanfaidh sin muid den Satharn Sásta an tseachtain seo, so is mise Naoise Ó Coinn, tá sibh le Cumann na bhFiann, bain sult as do lá. Bainigí sult as bhur lá.